YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni ka vlog hi introduction ahin, hiche jan hi khatvei nia chu YouTubers Gollhang Semboi hi Lamka hi kasot um behseh tai ati jeh a Kangpokpi langa kahin dalmang diu ahitai na. Ati jeh a hi an neh khom kanei u ahin, la jong kasauvin, kathem lheh uvin na. Koi la sa them ho chu kacha kahiuve keiho. La sa ding tile kisa jeng, lam ding tile kilam jeng na. Nui ding tile kinui jeng, kap in tile kikap jeng thei ahi na. Chujeh a hi, Semboi hi keiho hin kathei da behseh phat uva hi Kangpokpi langa hi na. Nu Lunngainekim in phai a hung ho kaga peimang u ahi ti banga hi Semboi hi Kangpokpi lang jona kahin peimang diu ahitan. Hijeh a chu, mipite ho tu kaumna vang hi tile, kei in ahipoi na, vlog kana bolnau chu kei in ahin, tua kaumna hi, keima in ahi thotho e o. Anunga background a, mecho khu kanu neo ahin, akah kah khat in nungah nan hisah jiu chu ahin, nungah ahipoi, kanu neo ahin, anunga nu khu ka darling nu ahin, hilanga anung langa T-shirt yellow kia khu, khangdong cha sweet 16 nungah hatse ahin na. Keiho sese tunia hi kanu neo in dinner a eikou u ahin, tua hi salad sem loi, me keng loi, kaum u ahin me chu kin kahon ahin kahon min tan. Tua hi nungah teni khun salad asem hon ahin, me tam jong amin tan, everything ready. Tua hi Doctor Stephen kangah u ahin, Doctor Stephen ahung kichai chai le, an kaneh pan diu ahitai. Chuchu ka introduction na ahin, hijeh chun video hi ana ve pan tau hite. Kha hi, kei hin, hoiya kache ham tile kachena hi, kapa neo le kanu neo te in ahin, hiche hi, keiho hin sana bel jong kanei u ahi, sana ketli na, sana spoon. Ipi jeh a nahoi cheh cheh em natiu chu ha hen kani jeh a kahoi cheh cheh e kivet uvin. Sana thihkhe na, sana fork. Tua sana ngan a kitum kei ve. Hiche ahin. Chua hi ahin na. Hiche rack ahin. Koi lut tang kate. Aban le. Kei hi mi in a kache popular fridge kahon teitei ahi o. Fridge a hi ipi ipi um am. Fridge a hi neh thei tamtah jong um in na. Thei ti. Eno. Tulai tah dragon fruit ana kila mai neo. Chila. Tu aphat lai tah hiya. Tua hi an neh masa dragon fruit hi kan neh le tai. As. Ala ru ha ka khut a kan neh le kitsa. Chapang um le ta neh thei hong ko ta ka kikoi. Fridge ani na pa, anoi pa. Ta hin, chapang ho neh thei ngan he. Fridge chu kei du cha chi jao he. Nei ngah pi ta vin ne. Chi hi in. Chi langa hi. Ipi ipi um am. Bu kong me kong. Tua hi. Mo vang hi. Mi hi anei jou le jijim teitei a. Chi hin. Chilai hi wash basin ahin. Nop a nop he. Kanu neo ten kei ka vaichat na ka in anop lou thu ya. Ama hi kanu neo hin. Nungah na nahi sa jiu chu. Ahi malmal pon ahi. Ama hin mo jong anei hitan. Tu vang anei nai pon. Phal dan dan hi ama hi theng sitset hi. Jijang um lou hi. Chi mi re. Wow. Akho he, akimu thei nai. Veo chi. Rack achung hi. Rack achung hi. Chi. Akho he a. Chi flight a tabang ahin. I khup le kikhup ahi tan na. Chi hi. Abon chi ke a, ahon na um ahi. Dei um e, ei in tabang hi le na chi hi tai hung kipi doh ahi na. Tai. Chi thei ho i mamo kikoi hin. I kha di ting le chai kiman a. Ta ho. Flight a tabang bang hi abon chi ke rack ahi in na. Hiche hi ipi hon ham kahe he a. An sa che. Lamka langa an sa che hi akilou hi, akihol langa toh. Aban le hiche hi asa ahin na. Asa vang chu nahi me. Hiche hi metam. Metam hi hu nia kihon ahin. Hiche khu, as nadu di dan u hi. Sohlu atui a uma kidih ahin na. Ban le hiche me hi kei hon ahi. Vohsa fry na. Hiche kei hon ahin. Tua hi Doctor Stephen kanga toh gom uva hi. Hiche ipi ham tile dal metam kadu poi. Hiche hi bu. Oh, bu hi jalai lai pi hi. Ni nga ham khat. Metam. Mainou toh. Bepai metam. Tui di dan dan chu. Hiche hi nam hoa hi. Arek ho hi tahi. Dan dan a um ahin na. Hiche hi kitchen item so ahin, chemcha ho, kati ho na. Khat ahin. Anoiya hi ipi um kit am tile masala ho, meat masala ho. Kadu pen en kam, nei me el. Kadu pen ahin. Bana hi ipi um am. Hiche hi atui toh. Ipi ham khat um in na. Hiche aban hi hon doh kit a le. Hiche hi bu ho koina jong nei ji dan. Hiche hi a. Ban ve kit u te. Wow, kukal ho. Koi nei ham. Hiche hi gas. Hiche hi ipi ham. Wow, anchang. Anchang kikoina chan na le. Agi ke ve to, japi sa. Hiche hi ipi um am, ana hong doh kit u te. Mo kari, kari, kari. Ipi ipi tamo, bong noi loi. Bom jong ajao e kiti le. Hiche hin. Bana hi. Hiche vang hi tile plastic ho ahi na. Hiche hi. Plastic ho kikoina mong mong ahin. Hiche hi living room, common room ti ti tan. Kitchen jong ahin na. Tua thil kan hon ho sese chu, hiche ho ho ahin na. Hiche lai hi. Tua thil kan hon doh sese chu ahin. Drawer ahin na. Kei hi atamjo hi in ka um lou ahin. In sanga hi kei hi hiche ka nu neo te in toh. Ka naonu Rebecca in a hi ka ha um jo ji ahin. Hiche langa hi ipi ipi um am. Oh, jatpon a kisem. Bible jong aum in. Hiche. Nu Chongboi Haokip. Memento jong hi na kihal lhah phat a hi khat cha um gam lou ahi te. Amaho memento tamtah nei tua vang nei talou ahi tan. Khong neocha. Insung maicham a vahchoi la sao te. Kiti te chu hin. Hiche pi hi ipi ti kihon tam, hiche lang pi. Ahon na ji kahe tapon ahi hiche. Kei hin ahon na ji kahe tapoi hiche almirah. Hiche a hi kadon lou ahi tai. Hatsi. Tulai hi Hatsi hi 14 years bou hi in na. Dongcha hi nalai in. Tua hi keiho hin an kaneh kigot uva. Kangau ahi in, salad ahi in. Hiche. Kalunghang TV jong katha ro hi ging ging koma le. Kaning kitala. Kanu neo thil kalal dei hi white to black ahi. Rose kisan jong black kichoh ahi. Kadei moran chu. Male dei kei in tin kin dei lou. Aban teng le, hichelang hi first floor kalna hi in na. I upstairs vang hi kisa chai nailou, under construction hi nalai hi in. Malcha chi jing le, achara khat sip di malcha chu chi hi in na. Hiche hi trolley hi in. Ka car khat na vetsah vinge. Hiche hi. Hiche car hi kin katol thei lou jeh a kei ti mo koi tai. O, upai um lou hi. Nopmo sah hih uvin. Ajeh chu car kiti hi hoisel a tol angai in, atol them lou hon tol a le kei tabang hon na. Kibuh lhahna beilam jeh a hi kadon lou ahi tan. Hichelang hi washroom chat ahipoi, washroom ahipon, open space na, gari ho sopna tui kholna hi na. Hichea hin, ka naonu Joyce hi ipi ti mutna nei tam, ahi mu hai, Athang rehset a kijam, kapa neo chanu alet, numei lah dinga alet pen ahin na. Amaho hi ucha mi nga ahiuvin, kanu neo le kapa neo hin. Atah pen chu, aji nei tan abana pa kin Bangalore a kaga thah pa chu hin ama noiya hi, tua kanao Joyce hi ahin. Abana Joyce noiya hi, Jasmine um, Jasmine noiya aneo pen hi Jacob ahin na. Amaho sese hi ahiuvin. Tua hi, room sung lang galut tadiu tava. Keiho hi tua hi in a kisah chai nailou jeh hin a kachop thim u hi. Tua hi. Pol thim a kachen nalai u. Apol vang a chu pol behseh lou. Tua hi aneo pen pa imu hin. Jacob kichehsah kei. Hiche rek hi su rek ham ipi ham neo. Kadei dan hi, o hoi dan hi. Su rek chu hoi dan chu. Ivel almirah toh kilou na, ava su rek. Ball kichem theilou pen nu, volleyball kichem a che keu hi kanu neo khu. Ve ve ne, ve ta ve. Guys, ama hi volleyball beng a che di hi turf a. Kanu neo hi nasa that kit e. Volleyball beh le karao jat e. Alha so sa. Alha so langa hi, ana sa hi min service an bol lama hi, kopi le ya man jiu ahi. Asnera ding di hin, chi hi. Lupna nahi sa uvin te, pillow kikoi vang a lupna hilou hi o. Lupna hi, kanu neo lupna chu chi hi in. Cha hi aneo pen pa hi ipi ti tam. An nane kit lou ri tam Jacob. Nane kit de ham. Nagilkel talou. Ichi blanket ho hi tu chunga na choh ho chu ve ta na chi blanket hi. Kahung jam lai kichoh ta. Kei a first pen kei kichoh hi, kei choh. Kin hichi sanga nanga amul na lum that that pa chu kadei. Vatong o grey color hi a amul atum tum a um pa chu. Grey color a um chu. Ka koi doh chu. Ni chu chu kadei. In vang chan hop me. Hichi lupna hi. Ai mo sese hi mial hoi che che si hi ve vang. Ni het diu khat chu. Kei vang hi lupna chung kitia ka imut nom lou hin. Kei style chu hile chi ho hi kei dei. Tula lupna kisem na. Tul theng sat ding, aban a carpet pha ding. Cushion kiti le Dunlop ipha na. Imut le chu chi jing e. Kei preference vang chu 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 hi. Ka mi nga pau asot behseh nei le keiho hi ka gilou akil thim thim ta na hi. Chu. Chu chu champra ma. Orange to kilou na. Orange to kilou san pi di. Ka mu kha hi a. Hoi la chu ama. Hoi lai kan kichoh kha. Kan Chi lonpi a jo e. E hama. Ni lonpi te, ka u te ni ti. Ka nu neo te khua hi, champra hi lonpi a, champra hi ve vo. Orange to kilou. Orange to kilou, ahoi dan. Thu ong thu hi le kilou me, lhum le kilou me. Ve ta chi di di hi orange to kilou. To ba. Lit kit na lai. Ani da ham. Ka, ani ta sa. Ipi pi kisei vang ka pa neo gari ipi khu as ka ning kital behseh ka tol thei lou. Tol, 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 gari tol ka thei lou. As ka kal khu ka koi tabang driver a kiphal nam vale ani hung tolpi tauvin e. Ka nga nga pau Doctor Stephen chu tuhin gate ahung lhung tan. Ama hi Lamka ka um sih le ei jan dam ji hin na. Itabang ham alim ve nom ho jouse a dinga hi ahung kum kum le kan sopi ding ahi. Mi chaten Fortuner a tol. Tuni lah hi Doctor Pu En nia ka kou ahin, ka natna jouse ka kidoh ding tai. Jania chu ka hung kou le gu ni lap den chu. Tahi lou le kha ka kijih sah ding tai, en ka neh chai chai le. Chu tunia ka ingredients u hi bu ahin, metams, lemon, champra ahin, injo ka vetsah u chu hoi dan chu. Orange to kilou hi, chi salad, green salad ahin, chi vohsa, chi khu. Ansa. Tui te te de. Amu an ne ya kisei te he phan te ti la ne o phan te ti le. Anga wa ya su sam hi ve. Tua hi an kan ne pan diu ahi tan. Mi ho vang kikap ta hin te vel vel a kikap mai tan. Doctor pu hin, ka darling nu hin, ka gol nu hat si hin. Ko si si. Tui a kiso te. Kei hi an sa kho ka duchat pen e. An sa le me tam. Chu chu an sa. I like this me tam. Mai no. Tuina mo. Tuina mo. Meihon pa. Pau nia meihon pa. Salad sim mo. Jen, ane lou di nang. Thawa hani da na. Ra khun ru bina nang kitha do sa na kei indo a gari neo i to lu na tun to sa da chun. Ama i hung gei be sa indo a vlog nga to jao lo i te zo ko ni. Ama jong hi va ha bes a hoi lang lang gam a a va le pa hi. Va manga la na na hung thung ai. Ang hun ni na an ni kom ka nei u hin. Vohsa chu ne la ham. Ga ngen. Ai dan da hoi ke dan dan ne. Vohsa chu kei hun hi chu kini atang. Jingkah vohsa kan ti kan nam thia thua tua tui mo bo. Ama kan chu.